Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн Андриян Николаев летчик-космонавтӑн хӗрӗпе Алена Терешковӑпа тӗл пулчӗ. Вӑл ашшӗн тӑван ялӗнче Шуршӑлта пулчӗ, унӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗ. Тӗл пулӑва Юрий Гагарин ячӗллӗ космонавтсем хатӗрлекен наука центрӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, аппарат ертӳҫи Виктор Плакида, Возрождение ушкӑн генеральнӑй директорӗ Светлана Островская килсе ҫитнӗ. Хӑнасем Чӑваш Енри уй-хирсем таса та тирпейлӗ пулнине палӑртнӑ. Андриян Григорьевичӑн хӗрӗ космонавтика музейӗн юсав ӗҫӗсемпе те паллашма ӗлкӗрнӗ. Республикӑра аттене хисеплени куҫкӗрет. Унӑн паттӑрлӑ ӗҫне пӑхса, тӗслӗх вырӑнне хурса ҫамрӑк ӑру ҫитӗнет, терӗ Алена Терешкова.